Di partingkian on amangboru, diboan hami do dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur. Pinta nami ma antong tu Tuhanta pardenggan basa i, asa anggiat mangudurhon na uli na denggan ma on, mangudurhon panggabean parhorasan di hamu keluarga ni amangboru nami, tarlumobi ma di hela nami dohot boru nami tu joloan ni ari on. Dengke tio ma on tutu amangboru, tio ma dalan ni ngolungolu, tio ma mata mual tahuanmuna tu joloan ni ari on. Dengke sahat ma on amangboru, sahat ma na uli na denggan i, sahat ma panggabean parhorasan ditumpahi Amanta na martua Debata tu hamu keluarga ni amangboru nami. Alani amangboru, dohonon nami ma songon hata ni na matua, tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia dengke na boi pasahat hami tu hamu keluarga ni amangboru nami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Horas. Jalang ma hulahulanta. Jalang ma.